og þá flög hrafninn, saga úr sjónvarpinu, eftir Yngvar Hrafn Jónsson. Fyrsti lestur. Aftan á kápu stendur, Yngvi Hrafn Jónsson, fyrrverandi fréttastjóri sjónvarpsins, löngu landsþekktur af störfum sínum hjá sjónvarpinu og sem fréttamaður í nær aldarfjórðung. Flestum mun í fersku minni brottrekstur hans frá sjónvarpinu í aprílmánuði síðastliðnum. Þá kom fram hjá Markúsi Erni Antonssyni útvarpsstjóra að röð af atvikum hefði legið að baki brottvísuninni. Yngvi Hrafn hefur ekkert látið frá sér fara þetta mál fyrir nú í bókinni og þá flaug Hrafninn. Þessi bók ekki bara uppgjör Yngva Hrafns við yfirstjórn sjónvarsins, heldur lifandi, létt og hispurslaus frásögn af lífinu bak við sjónvarsskjáinu. Það kemur fram í bókinni að oft var stormasamt og tekist á hinn ýmsu mál. Þetta bók skrifuð í stíl Yngva Hrafns, þar sem ekkert undan dregið. Takk fyrir.